Sunce djever i Neva Nevičica. Tako bili mlinar i mlinarica, a oboje bili tvrda i krivična srca. Kad bi careve sluge donijele žito da se samelje, mlinar samelje žito, ništa ne uzme za platu i još pošalje caru milošte, samo da se umili silnom caru i njegovoj kćeri, oholoj carevni. Kad pak dođe sirotinja da samelje žito, mlinar uzima od 2 mjerice, jednu sebi za platu i drugačije neće da melje. Tako jednog dana, a bilo to ravno o koledama i ciča zima, dođe do mlina neka baka, a na baki krpe i dronjci. Stajao mlin u gaju na potoku i nitko nije mogao znati odakle je baka došla. Ono pak ne bijaše baka kao što jesu bake, već ono bijaše mokoš. A mokoš znala je u svašta da se pretvori, i u pticu, i u zmiju, i u baku, i u djevojku. I još mogaše mokoš svašta načiniti, i zla i dobra. Al jao si ga onomu koji joj se zamjeri, jer bijaše vrlo pakosna. Stanovala mokoš u glibu na kraj močvara, gdje je jeseni sunce sjedalo. Kod nje bi sunce sve zime noćivalo, a mokoš znala i ljute trave i krepke pregovore, te bajlila i tetošila nejako sunašce, dok se ne bi o koledama pomladilo i nanovo prosinulo. Dobar vam dan, nazove dakle baka mokoš mlinaru i mlinarici. I da mi sameljete ovu torbu žita. Stavi baka torbu na tle, a mlinarče: samljeću. Polak torbe tebi za pogaču, a polak meni za naplatu. Nemoj tako, sinko. Pofalit će mi za pogaču kolednicu, jer eto, u mene 6 sinova, a 7 unuče, sunce, danas mi se rodilo. Idi, ne bulazni, stara budalo, otrese se mlinar. Baš i naličiš da budeš sunčeva baka. Pa, amo tamo, al mlinar ne htjede nikako da melje bez po torbe, a baka uprti opet svoju torbu i ode stazom kuda bijaše i došla. Bila pak u mlinara kćerka, krasna djevojčica, a zvali je Neva Nevičica. Čim se bijaše ona rodila, okupale ju vile u omaji, te se od nje svako zlo odmahivalo kao voda od mlina. I još joj narekoše vile da će joj u svatovima biti sunce djeverom. Ele ona sunčeva nevjestica. Zato je i nazvali Neva Nevičica. A bila ona prekrasna i uvijek nasmijana kao vedar dan. Ražalilo se Nevi Nevičici kad je mlinar onako otpravio baku. Ode ona, dočeka baku u gaju i reče: vrati se, bako, sutra kad budem sama, samljeću ti žito bez plate. Sutradan mlinar i mlinarica odoše u šumu da usjeku badnjak za ognjište, a Neva Nevičica osta sama. Ne potraja dugo, eto bake sa torbom. Dobra ti kob, djevičice, reče baka. I tebi dobra bila, odvrati Neva Nevičica. Čekaj, bako, da otvorimo mlin. Bijaše ono maleni mlin, žličar, hvatao vodu u 4 prekrštene žlice, te se okretao kao vreteno. Mlinar bijaše pak
zapeo mlin, te Neva Nevičica morade dokolje na uleden potok dok otpusti zavor. Zaklepeće mlin, krenu se žrnjevi i samelje Neva Nevičica žito baki. Napuni joj torbu brašna i ništa ne uze za platu. Hvala ti, djevičice, reče baka Mokoš. Biću ti na pomoći kud god budeš nogom prolazila, kad nisi čuvala nožice od ledene vodice, niti ruke od neplaćene muke. I još ću kazati momu unuku suncu, tko ga ovo dariva pogačom. Onda uze baka brašno i ode. Od tog dana ništa u mlinu bez Neve Nevičice biti ne mogaše. Dok se ona ne takne mlina, dotle ne hvataju žlice vodu. Ako se ona ne nagledne u mučnjak, u njemu nikad brašna. Ma koliko u njega padalo sa žrnjeva, sve koda u zemlju propada. Mučnjak prazan, dok ne zirne u njega Neva Nevičica. Pa tako i sa svime bilo što se mlina držalo. Trajalo to dosta dana, trajalo i potrajalo, ali mlinar i mlinarica stali nenavidjeti kćerku i mrziti na nju. Više li se ona pašti i više li zarađuje, to mrkije oni na nju gledaju, gdje ona može sve pjevajući, a oni ne mogu ni zube lomeći. Bilo tako jednog jutra u krijesnim danima, kada sunce silno i žarko prolazilo po pol neba kao žeženo zlato. Nije više sunce u glibu noćivalo, niti ga Mokoš bajlila, nego sunce vladalo svijetom, slušali ga i nebo i zemljica. Sjela dakle Neva Nevičica o krijesu pred mlin, te pomislila da mi je otići odavle, kad im mrzovoljnima ne mogu da ugodim. Istom ona tako pomislila, al se već pred njom stvorila ona baka što bijaše Mokoš. Ja ću ti pomoći, ali valja da me u svemu poslušaš. I pazi da mi se ne zamjeriš, reče baka. Eno, jutro si šetala ohola carevna po livadi, izgubila ključeve od škrinjice i rušnice, te sad ne može do krune ni do odore. Razglasila carevna, tko nađe ključeve, ako je momak, bit će mu carevna ljuba i vjerenica. Ako li je djevojka, uzet će ju carevna za prvu dvoranicu. A ti, hajde sa mnom. Pokazat ću ti gdje u štiru leže ključevi. Odnijećeš ključe carevni i bit ćeš joj prva dvoranica. S vilom ćeš se zagrtati i carevni uz koljeno sjedjeti. Stvori se odmah Mokoš prepelicom, a Neva Nevičica pođe za njom. Tako dođoše na livadu pred careve dvore. Po livadi razišli se kičeni junaci i plemenite gospođe, a oko livade konjušari bijesne konje podržaju. Samo jednog konja ne drži konjušar, već ga drži boso siroče. Bio ono konj Oleha Bana, a bio konj najžešći. Oleh Ban pak junak najljepši pod nebeskom kapom. Svatko može poznati Oleha Bana među onolikim banima i županima, jer na njemu odora nekičena, al bijela čelenka gizdavija od svih ostalih. Hodaju tako junaci i plemenite gospođe livadom i sve čizmicama,
travu razgrču ne bi li našli ključeve. Samo Oleh ban slabo se za ključeve ogleda, kano da mu je do igre i obijesti. A na prozor carevna izgleda i pazi kojeg li će sreća poslužiti. Dobro pazi, ohola carevna, i sve sebi dobru sreću baje, ne bi li Oleh ban ključeve našao. Kada došla Neva Nevičica i pred njome Prepelica, nitko ih na livadi i ne opazio, doli jedinoga Oleh bana. Još ne vidjeh ovako mile djevojčice, pomisli Oleh ban i pođe spram nje. Al u to opazila Nevu Nevičicu i carevna s prozora, te kako bijaše ohola i nesmiljena i ne pogleda kako je ono milo djevojče, nego se razljuti i reče: toga bi se još htjelo da ova priprosta djevojka nađe ključeve, te da mi postane dvoranicom. Tako pomisli i odmah odašalje sluge da otjeraju onu djevojčicu. Ide livadom Neva Nevičica kud ju vodi Prepelica. Tako dođoše do pol livade gdje se bijaše štir razrastao. Razmakne Prepelica 2 lista na kraj štira, a pod njima ključevi. Sagnu se Neva Nevičica i digne ključeve, a kad pogleda na careve dvore i zagleda oholu carevnu, uplaši se Neva Nevičica i pomisli: gdje bih ja bila carevni dvorenica? Kad ovako pomisli, ogleda se ona, a uz nju divan junak, kao da se suncem bratimio. Bijaše to Oleh ban. Brzo smisli Neva Nevičica, ne učini kako joj bijaše Mokoš zapovjedila, nego pruži ključeve Olehu banu. Evo tebi ključevi, neznani junače, nek ti bude carevna ljubom i vjerenicom, reče Neva Nevičica i ne može da skine očiju sa divnoga junaka. Ali u to dođoše i sluge sa bičevima, te se nemilo okosnuše na Nevu Nevičicu da je po zapovjedi carevne potjeraju sa livade. Kad ovo vidio Oleh ban, brže se junak smislio te odgovara Nevi Nevičici: hvala tebi na ključevima, mila djevičice, al sam eto drugo zamislio. Ti ćeš meni biti ljubav vjerenica, jer si ljepša nego jutarnja zvjezdica. Evo dobrog konja moga, ponjeće nas u moju pustu banovinu. Radosna pođe Neva Nevičica uz Oleha bana, a on je digne do sebe na konja. Kad na dobrom konju proletješe carevni uz prozore, vješto se baci Oleh ban ključevima, te se upravo na okno ovjesiše. Evo ključevi svijetla carevno, doviknu Oleh ban carevni, u sreći nosila krunu i odoru, a ja sam sebi našao djevojku. Svu noć jezdio Oleh ban s djevičicom, a pred zoru stigoše u pustu banovinu do hrastove gradine Oleha bana. Oko hrastove gradine 3 okopa, a nasred gradine čađavi dom. To su dvori Oleha bana, reče junak Nevi Nevičici, te se i sam nasmijao gdje boljih dvorova nema. Ali se nasmijala bolje Neva Nevičica, gdje će banovati uz takovoga divnoga junaka. Tako oni umah narediše svatove da se proslavi vjenčanje. Uzvaše 20 junaka i 20 ubogih sirota, a više naroda i ne bilo u pustoj banovini. Pa da ih bude više i veselije pozvaše još iz planine vuka i vučicu, te surog orla i sivog kraguja, a Nevi Nevičici 2 djeveruše, grlicu i tanku lastavicu.
I još se Neva Nevičica pohvalila Olehu Banu. Da me može prepoznati sunce i ono bi mi u svatove došlo. Bilo bi mi sunce djever u svatovima, jer mi tako narekoše vile. Sakupiše se svatovi u Čađavome dvoru da piruju, a ne znadu, huda im se sreća piše. Ujelo oholu carevnu za srce kad joj ono Oleh Ban dobacio ključeve, te pred tolikom gospodom, pred banom i županima zahvalio na svjetloj carevni, a privolio neznanoj djevojci. Nagovara carevna cara oca svoga, moli ga i zaklinje, dok ga ne namoli, te joj car predade svoju vojsku silenu. Vojska krene na dobrim konjima k pustoj banovini Oleha Bana, a vodi je ljuta carevna. Baš svatovi za stol, a vojska na vidiku. Tolika je silna, te je pokrila svu pustu banovinu, da ne možeš ni pedlja zemlje ugledati, a pred vojskom glasonoša viče, neka svatko živ na svijetu čuje, ide silna vojska izabrana da pokori prkojnicu Bana, živoga će Bana uhvatiti, a Banici srce izvaditi. Kada to čuo Oleh Ban, upita Nevu Nevičicu, bojiš li se, krasna djevičice? Ne bojim se, odgovori ona radosno. Uzdam se u mrkog vuka i vučicu, u 20 junaka i 20 sirotinja, a ponajviše u junaka Oleha Bana. I još imam dobre djeveruše Grlicu i tanku lastavicu. Nasmija se Oleh Ban, ali već bijahu svatovi poskakali na noge lagane. Uhvatili junačko oružje i junaci i sirotinja, stali uz prozore doma Čađavoga i nategnuli dobre lukove i svilene tetive da čekaju carevnu i vojsku. Ali ono bila vojska tako silna, te joj odoljeti ne može ni Oleh Ban, ni njegovi svatovi, ni njegov dom Čađavi. Prvi poginuše mrki vuk i vučica, jer preskočiše gradinu i okope i srnuše pred carevu vojsku, da sred vojske povade oči oholoj carevni. Al se diže 100 kijača, brani vojska oholu carevnu, polomi krila orlu i kraguju i još ih teški konji s crnom zemljom sastavili. Sve bliže silna vojska prilazi k domu Čađavome, a kad je bila već na domaku, otpustili svatovi svilene tetive te lakim strelicama pozdravili vojsku. Al ne čekaju ljuti strijelci ljute carevne. Poletiješe strijele i tamo i amo, a ono nebrojeni strijelci u vojsci bijahu, te se osuše strijele na prozore doma Čađavoga kao nebeska pomora. Na svakome junaku po 2, po 3 rane, a na sirotinji ima i 10. Najtežih rana dopanuo Oleh Ban, te mu junaku i ruke preklonule, toliko ga rane ovladale. Pođe hitra Neva Nevičica uz Oleha Bana da mu na dvoru doma Čađavoga ispere rane. Dok ona njemu rane ispirala, reče Oleh Ban: slabo smo se sreće nanosili, moja Nevo Nevičice. Nemaš više u koga da se uzdaš, a evo vojske na vratima doma Čađavoga. Polomiće hrastove zapornje, razvaliti starodrevna vrata, izginu smo, pogibo smo, i vuci, i orlovi, i junaci, i sirotinja, i Oleh Ban, i njegova Neva Nevičica. Ali se Neva Nevičica jadu domislila pa reče: ne boj se, Bane, poslaću Grličicu da nam dovede mokoš iz močvara. Svašta mokoš znade i učiniti može, ona će nam pomoći.
poslala Neva Nevičica hitru grlicu. Otprhnula siva grličica, brža je nego sa tetive strelica, pa ju strijele carske ne stigoše. Odletjela i dovela Mokoš iz močvara. A Mokoš se bila stvorila vranom i sjela na slijeme doma čađavoga. Al već i vojska na vrata udarila. Stale udarati teške kijače o vrata i vratnice. Stoji stuka, stoji lupa, tutnji veža i nadvor je doma čađavoga kao da paklena krupa o vrata Oleha Bana lupa. Srećna bila moja Mokoši, molila se krasna Nevičica crnoj vrani. Srećna bila, hajde nam pomozi od opake carevne. Eto, pogibo smo mladi. Ali Mokoš, pakosna, jedva dočekala da svoje jad iskali. Zatrepče vrana crnim krilima te progovori. Pomozi si sama, moja golubice. Biješe mene poslušati, biješe carevni ključe odnijeti. Ti bi se carevni umilila, pa bi sada njoj uz koljeno sjedila. Svila bi te odjevala, zlatna kupa napajala. Što si htjela, to si dočekala. Evo ti sad doma čađavoga. U domu ranjena sirotinja, a pred domom vojska nebrojena. Neka ti pomaže tko te tako naučio. Kad je ovo čuo Oleh Ban, skoči ranjen junak na noge i povika bijesno. Ostavi se, Nevo Nevičice, jalova posla. Gdje je vrana još pomogla junaku? A ti mi bježi s krova, crna zlokobnice, da ne tratim lagane strelice, da ne strijedjam po sljemenu ptice. Zatim ogrli Oleh Ban Nevu Nevičicu i reče: kad poginem sred careve vojske, idi, moja krasna Nevičice, pokloni se carevni, pa budi ljutoj carevni dvoranica, što si trebala biti Oleh Banu banica. Stužio se junak Oleh Ban, ali onda se otrgne od Nevičice, srne kroz nadvorje i vežu, da odigne hrastove zapornje, da otvori vrata vojski nebrojenoj, da pogine ili da se probije kroz vojsku. Osta sama na dvoru Neva Nevičica, a nad njome na krovu crna Mokoš. Čuje se gdje padaju teški zapornji. Sad će stara vrata popustiti, sad će vojska nesmiljena nasrnuti, Oleh Bana sužnjem učiniti, a njojzi miloj djevičici srce izvaditi. Hitre misli prevrće Neva Nevičica, što će i kako će. Oglednu se krasna djevičica, ne bi li se tkogod smilovao iz ljute nevolje pomogao. Oglednu se milo i premilo i po zemlji i po nebu. Kad u nebo poglednula, a nebom sunce prolazilo, žarko kao žeženo zlato. Kad ona k suncu pogledala, zadivilo se sunce onolikoj milini, pak se odmah na nju ogledalo. Zagleda se sunce i Neva Nevičica, a kako se zagledali, tako se upoznali, te se odmah sunce dosjetilo. Evo, to je ona nevjestica kojoj idem sunce u svatove. U dobar čas mi pogače darivala. U bolji čas je k meni pogledala. Čulo sunce kako se čas prije Mokoš okosnula na Nevu Nevičicu i kako joj pakosna ne htjede da pomogne, pa je sada sunce gromko prokaralo. Od straha zanjemjela cijela Banovina, od straha se spustile sjekire i kijače, a silno sunce nad Mokoši grmjelo. Ej, dadiljo, srce nemilo, kad bi pakost svijetu pravdu krojila, gurava bi pravda nastanula. Ako si me iz gliba odbajlila, u glibu si jadna i ostala.
Nisi sa mnom nebom prošetala, niti si sa mnom s neba pogledala da bi znala pravdu otkrojiti. Ej, dadiljo, srce nemilo, zar će o krijesu silno sunce zaboraviti, tko ga slabašna o koledama darivao? Ili će djever sunce zamjeriti nevjesti što ostavi caru dvore, a carevni dvoranstvo, te privoli po srcu junaku? Propadaju zemlju, crna dadiljo. Ti u zemlju, a ja sa nebesa da pomognemo čestitog junaka i njegovu krasnu djevičicu. Sluša i nebo i zemlja, sunce, a kako ga ne bi poslušala crna vrana što bijaše Mokoš? Odmah Mokoš u zemlju propala da učini po zapovjedi suncu. A sunce, koliko bilo žarko po sebi, toliko se još više osililo. Udri sunce odozgora, ražarilo pustu Banovinu, razgrijalo i nebo i zemlju. Gvozdenu bi planinu usijalo. Razbijelješe se šljemovi na nesmiljenoj vojsci, usijaše se oni teški oklopi, ražariše se koplja i sjekire. Uhvatila omara ljutu carevnu, uhvatila omara strijelce nebrojene, gdje im gori mozak pod šljemovima, a prsa im sopču od žege pod oklopom. Koga krov ne čuva, taj živ ne ostaje. Omara vojsku k zemlji oborila. Jedan drugomu preko pasa pada. Ovaj onog pobratima zove. Još ne zovnu, a već se oborio. Mori tako sunce vojsku nesmiljenu, a Mokoš pod vojskom suncu pomagala i duboke glibe otvorila. Gdje kojega sunce oborilo, tu se pod njim i glib otvorio. U glib pada, a glib se zatvara. Gdje stajao, tu mu grob nastao. Propada tako vojak za vojakom, tako strijelac za strijelcem, tako carevna, tako oružje bojno i sjekire i kijače. Strahota je pogledati onoliku vojsku gdje joj sunce sa nebesa sudi. Sunce sudi, a zemlja pokapa. Kratko doba, 1 ili 2 časa, i nestade ona silna vojska, a u Banovini nigdje žive duše. Samo koji bili pod krovom doma Čađavoga, oni živi ostali. Opet leži tiha pusta Banovina Oleha Bana, a na prozor izvirila radosna djevičica Neva Nevičica da vidi da li se djever ublažio što je pakost po svijetu pomorio. Brzo preboljeli rane junaci, jer im dobra sreća poslužila. Još brže preboljela sirotinja, jer je sirotinju bijeda naučila. A Oleh Ban ni bolovati ne može kraj onakve Neve Nevičice, nego u zoru odaslaše tanku lastavicu sa pozdravljem k suncu. Vratila se do mraka lastavica, donijela od sunca ozdravlje i da za sutra narede svatove, jer će im djever u svatove doći. Tako naredili, tako uzvali, a što ono bijahu svatovi i što se pjevalo po pustoj Banovini, toga više nema za 100 godina ni u 9 carevina.